Utoqqalinermi inuuneq qulequtaralugu isiginnaagassiami matumani arfinilinni immikkoortoqartumi Sisimiuni utoqqaat, utoqqalilersut, utoqqalisunik sullissineq allallu utoqqaliartornermut tunngassuteqarsinnaasut sammineqarput. Immikkoortut tallimaanni sammissavarput utoqqaliartornermi timersortarneq, imaanngikkaluartoq ilungersuullugu timersorneq, nunatsinnimi utoqqartagut, timersoqatigiiffinnik ingerlataqarput, tamakkulu ilagaat Sisimiuni utoqqaat timersoqatigiiffiat Eqartoq, utoqqarnik Sisimiut timersortarfianni timersortitsisartoq ajaappiarsorlunilu pisuttuartitsisartoq. Eqartoq tassaavoq utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutillullu timersoqatigiiffiat ukioq 2000-imi aallartinneqarsimasoq. Taamanikkuuvugut inuusuttunnguugallaaratta. Kingornullu massakkut ingerlapparput ukioq manna ukiut 18-it angussavai, tassa imaappoq Eqartoq inersimasunngulerpoq. Arnaannaagamik pivallaalerimmatigut nuliatta qassikattaallu pingasuulluta immaqa nuliagut ilungersorpallaalerimmata asuliinnaq ornillugu tassami nuannissiorparput, uanga taamaalillunga uanga ilannguppunga taamanili. Taamanikkut eqqarsartarama, immaqa uani naleqqorpallaanngitsoq soorlu taamatut eqqarsappajullunga. Tassami misileriarakku sunaaffa arnaq inorlugilluunniit. Immaqa allaffimmi issiavallaarsimallunga sukkortunik ilaalernikuugama. Taava pisuttuartuaannarlunga pinikuuvunga. Taava taamaalluarlunga pisuttuarlunga naapileriallarakkit arnarparparparparpassuit ajaappiartut. Taava marluk ornikkaminnga. Ilaanniarit, ilanngunniarit. Aappaa Aasiannukartussaavugut, qanga nangerpunga. Tassani ilaalerpunga tassa taamani. Suliunnaarnera akuerisinnaajunnaarlugu eqqarsaatigeruttorlugu. Ilisip naapikkaangakku ussernartorsiortittuaannaavikkaminga. Eqqarsartaraluarama uatsilaaq, uatsilaaq. Kisianni taava eqqarsaatigillualerlugu ilanngukkama peqqissiminngeqaanga. Akulerulluni, taamaaqatit nuanneqaaq akuleruffigalugit. Suleqatigitsiarnikuugatsigu kommunip allaffiani Bornholmerimi. Taavalu uanga siulliullunga soraarninngorlunga uffa nukarliullunga. Taava tassa taamaalluarlunga naapikkiga aneerussisoq ernuttaminnik immaqa. Pilerpara: Dorthe, qaa ilaanniarit, takussavat nuanneq inuit akornanniilluni. Inuit akornanniilluni ilumut pissarsinartorujorujoq. Tassa taamaalilluarlunga sunnersimagiga. Torrak. Diplomilissavakkit. Pingasunngornerit tamaasa timersortarfimmiittarpugut. Ulluinnarninngaanniit marluk tungaanut. Taassumalu iluani assigiinngitsunik sammisaqartarpugut. Tiimi siulleq pinnguaatinut assigiinngitsunut atornerusarparput. Taavalu tiimi kingulleq unammiuaarnissannut sungiusarnertut atortarlugit. Malittariassannik allaqqavoq, kinaluunniit 21-nik ukioqalereersimasoq tassunga peqatigiiffimmut ilaasortanngorsinnaasoq. Immaqa taakku siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertartut eqqarsaatiginerullugit taamatut aaqqinneqarsimavoq. Imatut oqaatigalugu sammivik ataasiinnaatinnagu arlaannik aalaffeqartaratta. Timi tamaat atortaratsigu. Soorlu iluaqutaanerpaasutut taanna nalilertarpara. Tamaasa sungiukkiartuaarusaarpakka, arsaq ersigisorujussuunikuugakku qangali. Taava sungiukkiartuaarpakka atornissaat. Uloriasulaannguartaraluarlunga ilaanni kisianni ajunngilaq. Nuannarivakka tamaasa aqqusaassallugit. Aamma timigut tamarmik atortaratsigu. Misilinnikuunngisagut inuusukkallaratta tamakku arsaqqamik anaalerinerit materni massakkut nuannersorujussuupput suataarmi aalasarami nissullu. Aat kaajutilluarlugu tassa. Tassa tamakku nuannertarami nuannerput. Inuusukkallarama soorlu fodboldi arsarneq uanga aallunnerusarpara, aalluttuartarpara. Aatsaat makkununnga nutaanik håndboldikkut tamakku aatsaat misilippakka kisianni tassa tamarmik aalanaramik nuannersorujussuupput. Nuannarilluartuugakku arsarneq. Isikkamik arsarneq. Taanna piginnaneqarfiginerugakku timersuutinik. Tassa taanna nuannarilluinnarpara kisianni ullumikkut tamaasa taakku timersuutit nuannaraakka. Assammik arsarneq. Meeraagallarmali Narsarsuarmi tarallaratta ingerlattarnikuugakku suli ullumimut ingerlakkakku nuannarisorujussuuara. Aamma oqarsinnaavunga isaassalerlugu ilakka sungiusarpakka assammik arsarnermik. Kisianni taakkua ingerlattakkagut tamaasa nuannarivakka. Pinngitsoorsinnaanngilakka. Ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu taamaattorli ilaatigut sukataarutigilaartarlugu unammipput ilaasalu arrissutipalaarnagu. Amalia malittaralugu aalassareqaaq. Kisianni qaappaseqaasi ila? Naluara. Oqalanersaagunartutit una. Naluara. Ajunngilaq. Dorthep timersoqatigiiffitsik allamut saasaatigilluarsimavaa oqaatigitsiareerpaami siorna soraarninngornini akueriuminaatsissimallugu. Allaat sulileqqikkusussinnaagaluarlunga kisianni ilama inertermannga taava Elisipap siunnersuutigiuagaa akuerisariaqarlugu sunaaffami nuannertigisoq taama. Elisipatsi ukiorpassuarni allaffimmiuusimavoq aperigannilu allarluinnarmiluunniit suleqqissinnaanini eqqarsaatigisimagaluannginneraa. Allarluinnarmiussagaluarpoq. Massakkut regnskabilerisuuvugut ukunani. Piffissaqanngilanga eqartukkunniikkama allanik sulilissaaq. Tassami piffissaqarneq ajoratta ila. Ullut allullattaaginnarlugit pisassaqartuaannavippugut. Taava piffissaqanngilagut. Taamaallaat tassa sisamanngornerlu kisiisa sunngiffigisarpagut. Taava pujoralakkaangatta imaattarpugut. Attornerluni tamakku ajornaqaat. Tassami ukiut 46 ilinniartuuninninngaanniit ingerlatiinnarlugu ingerlakkakku. 47 aallartillugulu tassa asu. Uanga aamma naalaartariaqarpunga. Makku timersoqataasut inuunermik ilaanni timersuutit arlaannik ingerlataqartarsimapput misilitaqarlutilluunniit imaluunniit timersortartuusimanatik. Dorthe sisoraatinik ujakkaartartuusimavoq. Kisianni sisoraatinik pujassaaniartarnera ajornartorsiutigigakku talima artukujuttaramikkit taamaammat taanna maqaasillugu ajornartorsiutiginikuuara ukununnga qujanartumik ilanngukkama nuanneqaaq. Taamaallaat utoqqasaanut arsartarnikuuvugut imatorsuaq timersorneq uanga atortuanngivippara naamik. Pisuttuarneq taanna kisianni imaanginerusumik. Nunaqarfeeqqami peroriartarama tamakku uanga nammineq atortarnikuuakka nuannarigakku timersualunnik tassa. Aatsaat illoqarfissuarmi pigama aatsaat uninngariarlunga ittoorlunga illoqarfimmiunnikuunnginnama tassa. Taanna pissutigalugu uninnganikuuvunga ukioq tassa. Aatsaat 30 sinnerlugit ukueqalereerlunga taava maani timersorneq aallutilerpara. Meeqqiornerma kingorna, meeqqakka perommata. Timersortarfimmiikkamik amerlanngillat, peqqiilliorneq allamilluunniit pissuteqarluni ilaasortaq tamatigut timersoqataani ajorami. Soorunami utoqqaliarsaarnermi aamma nappaatit takkukkajuttarput, soorlu nuak ila massakkut nuak Sisimiuni tikiussimaarmat arlallit. Soorlu ippassaq assersuutigalugu ikittunnguulluta hallimiippugut napparsimasoqarnera pillugu. Aamma utoqqaat ilaat angalasarput aallaqqasoqarpoq. Aamma allanik pissusissaqaraangamik soorunami nalunaartarput uanga ullumikkut aggersinnaanngilanga pissusissaqarama. Ippassaq pisut assigiinngitsut utoqqarnut ilaasortarisatsinnut ingerlagami taamaammat ippassaq ikittuarannguuvugut. Amerlanerusarpugut. Nuannarilluinnarakku piffissara tassunga allat piffissaasinnaasut takkukkaangata piumaneq ajorpunga taava timersornissara ima kissaatiginerusarpara allat tunuartillugit. Taanna miserratigissanngilara timersorneq nuannarigakku. Tamatigorluinnaq allamut pisassaqartinnanga takkukkusuttarpunga iluaqutigisarakku timinnut. Orniguttarsimanngikkaluaruma kisima. Pisuttuarusaaq ila ullormut pisuttuarusaaq, pisuttuarusaaq, taanna nakorsaatigigakku. Taava kisianni tassa nuannerneruvoq inuit allat ilagilerlugit illarluta, nuannaarluta, kamaalluta, qialluta, saal. Illarluta oqaluttuulluta, tamakkorpassuit nuannertorpassuit. Kisianni soorunami timersunngeqaangama aamma allatulli eqakujuttarpunga eqartukormiuugama. Isumaqarpunga uagut peqatigiiffipput utoqqaliartornermi timimut iluaqutissamik suliaqartoq. Uanga taama isumaqartuaannarpunga uanga nammineq aamma timikkut malugisimagakku iluaqutigilluinnarlugu. Qanoq aalasarnerput taanna oqarutta sapaatip akunnera pingasoriarluta. Timitsinnut iluaqutaasupilussuuvoq. Peqqinnarpoq pingaartumik silami aamma pisuttuarsimalluni silaannarsuaq. Ingerlaffigalugu nunarsuaq alianaatsoq isigalugu. Ila tassa peqqissaatit aamma tamakkua ilagivaat. Nappaatit anniaatilluunniit naalungiarsuugutta utoqqarujussuuguttaluunniit atugassaajuartarput. Utoqqalilernermili timersortarnikkut nappaatit pinaveersimatinneqarsinnaasartut Eqartumi ilaasortat nalunngilaat. Kitsertuugama. Taava imaat aalalluartaleriarama malugisarakku soorlu nukitsigut annerisa annikilliartortartut. Taavalu iisartagaartornera massakkut annikitsuararsuanngornikuuvoq. Taava malugisarpara taamatut anniaateqalaaraluarluni peqataalluni tassami timi kissakkaangat aalanerulertaratta. Taavalu aamma taamatut nukit appariartortippallaannginneranut taanna iluaqutaasoq malugisarpara aalasarneq pisuttuartarnerlu. Imatut ukioqaleraluarpunga suli anniaatinik uanni takkuttoqanngilaq suli imatut taanna qujassutigisarpara. Suli aalajangersimasunik anniaateqanngilanga suli. Aamma sillimaffigisarpakka aamma tamakku takkukkumaarunarsimmata. Tassami. Uninngaannarpallaarluni aamma puallariartorneq takkuttarami. Misiginikuuara taanna puallarpallaalaarneq uannut nuanniitsorujussuulluni. Kisianni taamatut timersuinnalerluni aamma puallarnaveersaarnermut iluaqutaavoq. Uninngaannaraluarutta ammalortuinnanngussagatta. Timersoreeraangama nuannertorujorujorujussuuvoq, oqinnartorujorujorujussuuvoq timi. Assut. Assorujussuaq. Tarnikkut imanga. Elisabethip eqqaareerpaa sukkortunngorsimalluni. Malugisinnaanerarpaali timersornikkut ingalassimatissinnaallugu. Ingammik taamatut timersorluni timi aalatillugu. Tassami aalatittuaannartussaagakku timera ila imaat taanna ingalassimaarniarniarukku. Nerisartarnikkummi qanoq allanngortitsiviuk aamma? Tassa tamaasa allanngortinnikuuakka, kiilut taamannarsuit peernikuuakka. Kisianni tassa qaffaffeqalaartarput, sukkut tamaani puttuffeqartarpoq, suna pinerpoq. Aamma iluaqutigisarakku aalaneq issianarluni peqqinnannginnami. Taamatut aalarusaarluni annerisaqalaaraluarluni oqarnittut nukit naggussallu nukittoriartortartut uanga soorlu malugisarakka. Aammalu anerneq soorlu taaviaartillugu puaat qularnanngitsumik ammarlugit soraarluni anersaartarnermut iluaqutaasorujussuanngorsimasarpoq. Taamatut aalaneq timersorneq. Ilaannimi qasusaratta, taaviaartuusaartaratta, sakkortulaartaratta ilaannikkut. Arnartagut oqilanermik angumanniarsarisaratsigu. Timersoreeraangama timiga oqitsuararsuanngorsimasarpoq. Immaqa oqimaallunga hallimukarpunga imaluunniit oqimaallunga pisuttuariartorpunga. Kisianni taakku pereeraangata timiga oqitsuararsuanngortarpoq. Qiimmassimasarpunga, nuannaalersimasarpunga. Tassami timersoraangatta pingaartumik timersortarfimmiitilluta aamma nipigut aniatittaratsigit. Aamma taanna iluaqutaasarami ilaa nillianeq. Taamaalilluni immaqa anniaatipilugut ikilisarput timigut aalatittarnerani. Anniaatissaraluagut annikitsuararsuarmik malugisimalersarpagut taamatut timersoreernitsinni. Soorunami takkuteqqittarput aamma ajorunnaarsinnaanngikkaluarlutik kisianni. Taamatut timersualaarneq anniaatissanut immaqa annertunerusinnaagaluartunut annikillisaataasorujussuuvoq. Uanga timikkut misigisimaqaara taanna. Ullugut immerluarneqartaramik ila pissarsiaqartarpugut akulerulluta inunnut taavalu timerput oqiliallatsillugu pisuttuarnitsinni hallimiinnitsinni taavalu inuttut imminnut sammigaangatta nuannersumik illaqatigiittarluta aamma tamakkua pissarsiaqarnartorujussuupput. Inummiuna aalaneq uninngaannarani uanga isumaga malillugu pingaarutilerujussuaq. Utoqqaligaluarluni taama nukitigut appariartorpallaannginnissaq aamma tassuuna malunniuttarami. Uninngaannarani peqataalluni arlaannut. Aammalu inunnut ilassuinermut uagutsiniinnarut tassaagut imaluunniit allatut. Ippigisaqarluni aamma imatut illoqarfiliakulaneq ajornarsisarami soorlu pitsorlunnikkut. Taamaalilluni halli iluaqutaasorujorujussuuvoq inuunermut. Timersortarfimmiiginnartanngillat, ullut aalajangersimasut atorlugit ajaappiarsorlutik pisoqatigiinneq ingerlattaramikku. Ilaaffigiusarpakka pisinnaatillugit. Pinngitsoorsinnaanngilara pisinnaatillugit. Pisuttuarluartarpugut arlaatigut ima arlaannukanngikkaangatta. Nuannertaqaaq. Sapaatip akunnerani marloriarluta ajaappiarsorluta pisuttuartarpugut. Ukioq kaajallallugu taanna ingerlavoq, tassa ukioq aasarlu. Ukiukkut sila atoruminaraangat issi ingasappallaanngikkaangat anorersuanngikkaangallu tassa pisunniartarpugut. Soorlu massakkut issittarnermut taava pisuttuarneq ajoratta taava timikkut malugeqqavara oqimaatsoq. Taava tassa uanga issi 15-inik angusimatillugu imaattoq poorsunneq ajorama. Tassa ila aamma eqqarsaatigalugu utoqqaliartorama taava nuaat allallu takkunnissaat pillugit taava tamakku imaattoq. Kisianni aalanissara ullormut pingaartittarpara. Imaattoq. Pisuttuanngikkaangama. Uanga pisuttuartuaannarpunga ajornanngikkaangat qanorluunniit anorlertigigaluarpat. Kisianni massakkut soorunami pausillattaarpunga isserujussuallarmat. Taanna puannaannernarnerma una. Pinngitsoorsinnaanngilakka periarfissaqartillunga, piffissaqanngikkaangama soorunami ilaasanngilanga. Kisianni piffissat tamaasa takkuffigerusuttarpakka. Taava issippallaarmat uani hallimiillatsiartarpugut ullaap tungaa ullaaralaakkut. Iluaqutaavoq aamma pisuttuarnermut taarsiullugu. Inuppassuaqarpat nalunngilara pisuttuartartunik namminneq kajumissutsiminnik pisuttuarneq iluaqutaagami. Taava ukiumi Nalunnguarfik kaajallaqattaartarparput, ilaatigut kisianni aamma ikunga mittarfiup tungaanut aamma pisuttarpugut. Taanna iluaqutaasupilorujussuuvoq pisuttuartarneq, timi tamarmi ajaappiarsorluni ingerlanermi sulisarami. Timimut assorsuaq iluaqutaavoq eqaallisaataallunilu. Sineriatsinni utoqqaat aamma timersoqatigiiffeqarput, ukiorlu allortarlugu unammiuaarnerit ingerlattarpaat, aasaq mannalu Sisimiuniinniarput. Peqqikkutta aatsaat taamak sukataassaagut. Nalunaartut 173 pissarsiarivagut. Taava Sisimiormiut ilanngukkunik naatsorsuutigalugit inuit tamarmik ilaasortagut 22 peqataassappata. Tassa 200-ungajalluinnaalluta maani katerisimassaagut. Pissanganaqaaq. Ilaarusuppunga soorunami periarfissaq takutissavaa aamma akuersereernikuuvunga ilaassallunga. Ilaaffigerusullugit. Aamma trænerfigaakka, ruusarpakka taakku. Ukiut marluk matuma siorna Aasianni unammiuaaramik Elisabeth siullermeerluni ilaasimavoq. Taamanna ilumut nuannisangaarama ajornaqaaq nuanneq. Aatsaat misiliillunga tassa uanga tamakkununnga nuannisartorujorujorujussuugatta. Nuanningaarmat takuuk, uanga håndbolderneq naluillunga ila tassami akuuvunga uffalu nalullugu. Taamaallaat silattuleraallarpara taava arsaq tiguinnarlugu arpaliullunga aallarnerama suaartalillarmanga. Arpaliunnagu. Oqilassutissaa tamaat arpallunga aallarnera. Tiguinnartupajullunga imaaliupalaarnagu. Illarnartorujussuupput ilumut tamakku. Sungiunnaarnera naalliunneq håndboldip. Kisianni arsarneq taanna ajunnginnerutikkakku uanga. Tupinnaannartumik ilisarisimalernarput, aammalu ilisarisimasatoqqat qangali takussaakka taama oqaraanni ukiut 10 takunaviikkat. Takoqqittalerlugit nuannersorujussuuvoq taamani maanna takuatasugut tassa. Taamatut illoqarfinnut unammialaartarneq ilungersuuterujussuanngikkaluarlugumi taama oqartarput. Soorlu inoqatigiinni oqaloqateqarneq nuannersorujussuuvoq. Pissarsinaqaaq. Nuannisartaqaagut aamma angummanniaq pilugisapajuttarpugut soorunami utoqqaqatigigatsigit. Pingaartumik avannaatungaani assorsuaq siuarsimapput utoqqatuma. Taama oqaatigiinnartariaqarpoq. Qularnanngilaq utoqqalilernermi timikkut piginnaasat inummiit inummut assigiinngiiaartorujussuusut aalalaarnissamulli periarfissaqaraanni Eqartumi ilaasortat kaammattuipput. Taamaammat utoqqaqatigut kajumissaaginnassavakka ilanngunniaritsi nuannisarujorujussuartassaasi. Illartaqaagut nuannertaqaaq. Taavalu taamatut ingerlareeraangatta timersualaarluta timersortarfimmi aammalu pisuttuareeraangatta soorlu sunarsuaq katattartoq. Sunarsuaq nuannersoq. Timimut sunniuttoq. Friskiunartorujussuuvoq. Amerlanerisinnaagunaraluarpugut kisianni pinngitsaalisinnaanngilagut soorunami kajumittut, kajumissaaginnartariaqarput peqataarusukkuni taakku Juanni oqarneratuut tassa ammavoq. Sumiinnerput taakku ujartorpakka. Pingasut sisamat tallimaagatta arfinillit ilagut peqanngikkaangatta pingasuinnaalaarluta ilaanni sulisaramimmi aamma ilaatigut imaluunniit aalasaraarlutik aallartarnerat. Taakkua amigarpugut taama oqassaagut sinerissaminngaanniit unammiartussaasaru amerlapput, usornarput. Taamaattumik nunaqqatitsinnik assut perusuppugut. Ajoqutaanngilaq aamma ittoornanngilagut, ilaananngilagut. Ullut imaqarluartikkusukkaanni, ullormullu timi oqitsoq pissarsiarerusukkaanni, Eqartumut ilaasortanngorniaratta nuanneqaaq. Taavalu timimut, namminermut, taavalu inunnut akulerunnermut iluaqutaasorujussuuvoq. Taamaammat peqaterpassuagut akuleruteqqunaraluaqqaat aamma nuanneqimmat. Naggataalerutta illuinnassaqanngilagut. Tassa uanga ernumagisorujussuara illuinnassaqarpiannginnatta angutit takitsuararsuugatta ilisarisimasatsinni. Juu, juu, hu, hu, oqatissatsinni. Eqartumik ilanngunniaratta kiisunngilagut. Ilumut. Tulerissagut piiartereernikuuagut qangali. Eqartumilluunniit nuannertorujussuuvoq. Suu, assut. Qiimmassimaarnartorujussuuvoq assorujorujorujussuuvoq. Projektet hedder Arktisk Aldring. Det handler om, at vi både forskningsmæssigt og udviklingsmæssigt gerne vil vide noget mere om ældre i Grønland og forholdene omkring det at blive ældre. Men vi vil også gerne hjælpe kommunerne med at udvikle det, de har